Tengo un recuerdo que aún me estremece. Trabajaba horas extras lejos de casa y había que conducir casi a medianoche. Durante 1 o 2 años trabajando todos los días de 7 de la mañana a 9 de la noche. A veces me quedaba trabajando hasta las 11 de la noche. Quizá lo que vi fue producto del cansancio. Quiero pensar que eso fue. Regresaba del trabajo manejando rumbo a casa. Había pocos autos. Me estaba quedando dormido al volante. De pronto, en la orilla de la carretera, empecé a ver muchas personas todas de pie y conforme me acercaba, las personas desaparecían. Fue muy raro. Podía ver las largas filas desde lejos, pero al acercarme se desvanecían. Fue cuando algo me hizo entender que eran las personas que habían fallecido en la carretera, producto de accidentes. El ruido del auto saliendo de la carretera me hizo entender que ellos me advertían y así fue, porque justo en ese momento me salí de la carretera, pero reaccioné rápido y pude maniobrar y subirme de nuevo. Eso pasó hace más de 20 años y hasta ahora lo cuento. Como dije, quizá fue el cansancio, quizás el instinto de supervivencia y la mente genera algo para que reaccionemos. No lo sé realmente.